လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအားလုံးတို့ ဘေးရန်ကြောင်းကျ ဆင်းရဲကင်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ သမ္မာဓမ္မစ၍ ပုဗ္ဗန္ဓသုတ်ရောက်တဲ့အထိ ပရိတ်ကြီး 11 သုတ်အား ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်ဘုရား။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santaṃ saṇṭhā tisaraṇasaraṇā, ethaṃ lokantare vā, bhummābhummā ca devā, guṇagaṇaṃ gandhabbavarasampakāraṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje, vasanto santo santosahetu. Munivaravacanaṃ sādhu maṅgasamaggaṃ, sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ me kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā sāmikasāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanamhi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sabbe hontu sukhī sabbe paṭivādehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ī-vicchika-maṇisappa-dīpi-icchū-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-kaṭṭhakasādīhi, nānābyādhito vā nānārogato vā, nānāupaddavato vā, āya